Kemuliaan yang Allah berikan khususiyah bagi Rasulullah. Khususiyah yang ada pada diri baginda Rasul pada ketika kelahirannya beliau apa, Pak, Bu? Menjelang Rasulullah begitu lahir, manakala api yang disembah orang-orang Majusi ratusan tahun lebih yang mereka sembah padam seketika. Ini membuat bubuhannya, Pak ai, Bu ai, tumbur. Kenapa Tuhan kami bisa pajah? Maka kada pernah pajah. Tidak hanya itu, Bapak Ibu hadirin sekalian, ratusan patung yang ada di Baitullah pada ketika itu roboh seketika. Padahal tidak ada satupun orang yang merobohkannya. Di samping itu pula, di satu sisi Raja Abraha yang kepingin menghancurkan Baitullah diserang dari segerombolan kelompok burung ababil. Ini menggambarkan kemuliaan-kemuliaan yang ada pada diri baginda Rasul. Nah, kita kepingin mengetahui sejauh mana iktibar yang bisa kita ambil dalam peringatan ini. Yang pertama tadi, Pak, Bu, bahwa menjelang Rasulullah lahir, manakala Nabi kita dilahirkan, api nang disembah orang-orang Majusi ini padam seketika. Nah, barang siapa yang dalam dirinya, di dalam batinnya tertanam cinta dan mahabbah lawan Rasulullah, haramallahu jasadahu 'alan niran, diharamkan jasadnya disentuh neraka. Tapi sulit menanamkan mahabbah. Arti mahabbah ini apa? Arti mahabbah ini orang mamadahakan cinta. Padahal arti mahabbah ini bertemu. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Sahibul Maulid pernah mengatakan, "Fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'un, Kalonya kita nih bujur-bujur cinta, pasti bertemu Rasulullah. Kalau orang cinta, fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Jadi sebelum kita bertemu Rasulullah, maka kecintaan kita tuh belum mencapai maksud. Untuk bisa kita bertemu Rasulullah, berjumpa Rasulullah, nah, melalui tiga dulu jalannya. Yang pertama apa? Roja. Yang kedua syauq, hanyar mahabbah. Nya mau pang urang langsung mahabbah. Roja yang dimaksud itu apa, Bapak Ibu hadirin sekalian? Harap dulu bertemu Nabi. Harap dulu. Ini nang kaya kisah orang bapacaran pang kalo ai. Harap banar batamuan. Syauqnya di mana? Nah, malam minggu. Syauq tu artinya rindu. Wah, handak banar. Balum lagi urang magrib. Siap dah. Nah, begitu bertemu hanyar mahabbah. Siapa yang orang betul-betul tertanam cinta lawan Rasulullah, maka sama pada ketika Rasulullah itu dilahirkan, dapat memadamkan api yang ratusan tahun lebih disembah orang-orang Majusi. Jadi siapa nang kepingin hatinya, apa namanya, dirinya terhindar daripada siksa api neraka, bujur-bujur dulu tanam cinta lawan Nabi. Nah, tidak mudah, Bapak Ibu hadirin sekalian. Kita kepingin lah mengetahui bagaimana sosok Rasulullah ini sebenarnya. Kembali ulun ungkapkan di dalam Al-Quran, "Wa man kana fi hadzi a'ma." Barang siapa di dunia ini inya buta, kada kenal kepada Allah, apalagi Rasulullah. "Wa huwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila." Apabila nantinya dia berpulang ke rahmatullah, meninggal dunia, ruhnya sasak. Nah, ini hati-hati. Kacam apa? Nya kita ni kada betul-betul, apa namanya, pinandu, kenal lawan Allah Ta'ala, apalagi lawan Rasulullah. Karena mana, Bapak Ibu hadirin sekalian, Allah Ta'ala ini sudah tajali kepada hayat. Hayat tajali kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad tajali sekalian alam. Maksudnya apa? Pian kada usah lagi mencari Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala ini nyata pada diri Muhammad. Menurut pandangan orang-orang arif billah, menurut pandangan orang-orang arif billah, hanya Allah dan rahasianya aja nang ada, nang lain kadada. Bila ada nang lain umpat, daur. Nah, ini nang dipadahkan urang sirik. Kacamapa handak membebaskan diri dari api neraka. Ulun ulang. Dalam pandangan orang-orang makrifat cuman dua aja. Allah dan rahasianya. Allah Ta'ala tajali kepada rahasia. Siapa yang dimaksud rahasia? Muhammad. Nah, Muhammad ini pang rahasia. Jadi nang sekalian alam ni wujud Muhammad. Pian pinandu nang di Madinah lah. Ulun betakun, sejaman lah. Sejaman lah, Pak, Bu, nang di Madinah. Amun nang di Madinah kada sejaman lawan Allah Ta'ala lagi, kada pernah betamuan. Dimapa kita nih handak bujur-bujur cinta? Karena nang dipadahakan Muhammad agar supaya kita ini jangan sampai masuk pada paham Nasrani dan Yahudi. Yang dipadahakan Muhammad ini, Pak, Bu, hanya diri Muhammad nang kada tamakan api neraka. Buktinya begitu Nabi kita lahir, sebagai uswatun hasanahnya, contoh suri tauladan nang bagus untuk kita ambil, padam api. Siapa nang mengenal diri Muhammad dengan sebenar-benarnya, haram jasadnya disentuh neraka. Oleh karena itu, ujar sidin, jangan kita ini berpaham-paham Nasrani dan Yahudi yang mereka mengkultus nabinya. Kita membaca salawat bisa aja kultus. Urang baca salawat bisa kultus. Pian mamadahkan urang Nasrani, urang Kristen manuhanakan Nabi Isa. Kada marasa lah pian waktu membaca salawat taka Madinah? Nang di Madinah ini mamadahakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat atas Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah engkau bersalawat jua. Kita aja lawan Nabi kada kenal, dimapa handak bersalawat? Nah, jadi kita ambil dulu. Yang pertama, adapun Nabi kita nang di Madinah, Muhammad ibni Abdillah, ini sama seperti kita manusia biasa. Sekali lagi, sama manusia. "Qul innama ana basyarum mitslukum." Kurang apa lagi ayat tuh? Pegang Quran. "Qul innama ana basyarum mitslukum." Katakan, ujar Rasulullah, sesungguhnya aku ini sama seperti kamu sekalian manusia. Nih, nang kita kisahkan nang di Madinah dulu. "Yuha ilayya." Hanya saja, ujar Nabi, aku dilebihkan dengan wahyu. Jadi baik Nabi kita nang di Madinah ataupun kita sendiri sama manusia. Tapi sidin dilebihkan dengan wahyu. Nah, adapun nang dimaksud Muhammad pada diri ini ada dua rupa. Dua rupa tapi satu jua. Yang pertama, rupa Muhammad yang sifatnya majazi dan rupa Muhammad yang sifatnya hakiki. Yang sifatnya majazi itu nang dipadahakan nang jahir nih, ya berupa jasmani. Yang dipadahakan hakiki itu yang batin, lalu dipadahakan ruh. Adapun ruh dan jasad satu jua. Ruh ingin dikenal, lalu jahir bangaran jasad. Ini jangan dipisah, Pak, Bu. Ruh dan jasad tuh satu, bukan dua. Bilanya pian pisah, habis am buruk kena dalam kubur. Nah, ini nang pian pinandui di Muhammad pada diri. Jadi agar supaya kita ini betul-betul menyaksikan keberadaan Muhammad. Inilah nang dipadahakan Muhammad ini rahasianya. Jadi Allah Ta'ala sudah tajali pada diri Muhammad, yakni diri kita. Jadi mun pian tahu nang di Madinah aja, Nabi kita nang di Madinah, kayapa handak bertemu bujur? Ya, kalaupun Nabi kita nang di Madinah ada dalam mimpi, itu sidin supaya kita ini tambah yakin. Tambah ya, yakin. Nah, jalannya dulu banyaki baca salawat. Kenapa? "Aksiru minas salati alayya," ujar Nabi, "perbanyak kepadaku Kamu-kamu sekalian berselawat, fa innahu nurun fil qabri. Karena salawat tadi bakal jadi nur dalam kubur. Nah, sekarang ulun handak betakun lawan pian. Selawat diri kita ni apa? Pak, Bu, pokoknya bila tahu salawatnya ni jaminan deh. Jaminan. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Siapa nang dia kepingin syafaat, salawat. Cuman salawat ni ke mana bukahnya? Tidaklah pada ketika kita berselawat melainkan memuji diri. Bila pian tang taka Madinah kultus. Karena sudah kenal kalau tadi Muhammad. Bilanya pian kenal akan diri Muhammad, man arafa nafsahunya, maka padam api neraka itu. Kada mungkin dijamah, kada mungkin. Kada mungkin dijamah. Nah, siapa nang handak dapat syafaat? Nah, sekarang nang ulun tanya ini salawatnya. Tolong ini terus dibaca, Pak, Bu. Salawat ini terus dibaca. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Ini bisa pian baca setiap kali mandi, baca. Dan pada saat pian handak memandiakan jenazah, disalawati dulu. Jadi bila pian lalakian ke Bu ai bebinian handak mandi pian sorang atau memandi anak atau memandikan jenazah, salawati dulu. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Selawat. Jadi tolong pegang bagus-bagus. Adapun nang di Madinah tadi, ini uswatun hasanah nang kita ambil contoh. Suri tauladan. Pertama, beliau terbit daripada nur itu sendiri. Yang kedua, namanya berbetulan Muhammad. Dapat wahyu menyampaikan lawan kita. Nah, ini nang kita kadang-kadang salawat jauh banar bukahnya. Lah. Nah, kembali Bapak Ibu hadirin sekalian. Tadi ulun katakan, selain daripada begitu Rasulullah lahir, juga roboh daripada segala patung-patung yang ada di Baitullah. Nah, jangan-jangan kita nang menyembah Allah ini bisa tersambah patung. Kada merasa kalau kita lah. Barang siapa, ujar Nabi, yang dia menyembah Allah, tidak kenal kepada Allah, hanya kenal asmanya aja, maka hukumnya syirik. Maka diiktibarakannya waktu Nabi lahir, patung roboh. Nah, supaya nang dua ni selamat dulu kaya apa? Dapat memadamkan api neraka dan jangan lagi diri kita ni menjadi berhala. Kita ambil perjalanan Quran. Yang pertama, la ta'buduna illallah, jangan engkau sembah melainkan hanya kepada Allah. Namun, jangan hendak menyembah Allah mun kada kenal kepada Allah. Tidak termasuk hamba Allah dan tidak dikatakan hamba Allah kalau orang itu tidak kenal kepada Allah. Dan tidak dikatakan umat Muhammad kalau orang itu tidak betul-betul kenal Muhammad. Nah, sekarang kacamapa agar supaya kita nih hilang syirik? Jangan beranggapan dulu, Pak, Bu, dan jangan himung dulu kalau kita sudah bisa taat, kalau kita sudah kawa baamal baibadah, kalau kita sudah beramal soleh. Yang terlebih aku takuti, kata Rasulullah, syirkul khafi, syirik yang tersembunyi. Satu sisi dia menyembah kepada Allah, tapi satu sisi dia tidak kenal kepada Allah. Tiap nama ada yang punya nama. Maulah pian tasambah nama. Berarti selama ini nyembah berhala. Baik ngaran ulun disambah, nyata ulun bari duit. Nah, Allah ini apa gerang? Nya perjalannya begini, Pak, Bu. Tolong. Kuntu kanzan makhfiyan, aku, ujar Tuhan, berada pada satu perbendaraan nang tersembunyi. Nah, ini nurjat. Fa ahbabtu an u'rafa, fa khalaqtul khalqa. Aku ingin dikenal, kujadikan makhluk. Lalu nurjat menamakan dirinya akan Nur Muhammad. Ini kita handak mengenal Tuhan. Nurjat menamakan dirinya akan Nur Muhammad. Berarti Nur Muhammad dari mana? Dari nurjat. Innallaha khalaqa qablal asya nuran nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Lalu Nur Muhammad ini mengatakan, "Ana abul arwah wa Adamu abul basyar." Aku bapa sekalian ruh, aku juga bapa sekalian jasad. Nur, sedangkan nur ini rahasia nurjat. Nur menamakan dirinya bapa sekalian ruh. Bagi yang batin dinamakannya Ahmad. Pangkatnya nabi, berarti nang dimaksud nabi ini si Ahmad bagi yang batin. Menamakan dirinya nur tadi pula bapa sekalian jasad, bagi yang jahir bangaran akan Muhammad, pangkatnya rasul. Nyata pada rahasia insan, lalu bagalar Rasulullah. Jadi insan diri kita ini sebenarnya rahasia Ahmad dan Muhammad, jahir dan batin. Nah, oleh karenanya itu, Pak, Bu, ini nang dimaksud tadi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya, salawat itu maksudnya kan rahmat. Sesungguhnya rahmat Allah dan rahmatnya malaikat terhimpun lawan Nabi. Paham kada? Nah, ulun berdiri pemula. Nabi tadi kan bagi yang batin dikatakannya ruh, namanya Ahmad. Bagi yang jahir berjasad ngarannya Muhammad. Sebenar-benar diri kita ini diri yang batin, yakni diri Ahmad. Berarti innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Hanya saja atau sesungguhnya rahmat Allah dan rahmatnya malaikat, makna salawat tu rahmat, terhimpun lawan Nabi, ya diri Ahmad. Berarti bersalawat tu ke mana? Ke diri. Tidaklah pada ketika kita bersalawat melainkan memuji diri. Nang di Madinah tu mamadahakan supaya kita bersalawat. Nya mau pang lawan nang di Madinah. Contoh aja nah, mun pian mandi, siapa nang basah? Bu, mun pian mandi ulun nang basah lah. Maka malam tadi ulun parai. Mun no ulun nang basah berarti pian mangubui lain no. Jaka basalawat tu lah, nah ke diri. Kalau sudah pian yakin dan percaya, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Nah, salawat kaya itu jua. Nah, jadi diri Ahmad dan Muhammad satu, jahir dan batin, ruh dan jasad. Nah, ya mana dipisah ruh dan jasad? Dimesrakan. Di sinilah nang duduknya la ilaha illallah, Allahu ruhun, Muhammadur Rasulullah, Muhammadun jasadun. Satu. Iya nang Habib Ali, waktu sidin, Pak, Bu, waktu sidin mambawai urang bamaulitan di alun-alun. Waktu bamaulitan, apa syair nang beliau bawa? Turunan malaikat. Ini menyatakan diri bujur-bujur. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, khudh biyadi, ma li siwaka wala alwi ala ahadi. Saikung aja. Nang nampak banar pada syair sidin, nang bahwa pertemuan hamba dan Tuhan dalam rahasia. Inya hanya Allah aja nang ada lawan rahasianya, yakni diri Muhammad. Allah Ta'ala gaib nyata pada Muhammad. Ya man yaqumu maqamal hamdi munfaridan bil wahidil fardhi lam yulad wa lam yalidi. يا من تفجرت الأنهار نابعة، يا من تفجرت. يا من يقوم مقام الحمد منفردا. Inya qiyamuhu ta'ala binafsi, berdiri dengan sendirinya. Tidak ada wujud yang lain. Tidak ada wujud yang lain. Nah, siapa nang handak kekal di dalam kubur, salawati Ahmad dan Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, ya Ahmad, ya Muhammad, salimna bi ihsanikal qadim. Tolong Pak, Bu, dipakailah. Ini bersalawat lawan diri Ahmad nang sifatnya batin, diri Muhammad yang jahir. Yang jahir bukan di luar, yang batin bukan di dalam. Yang batin ingin dikenal, jahir namanya. Yang jahir kenyataan yang batin. Nah, jadi kenali dulu diri Ahmad dan Muhammad nih. Pian nang di Madinah pinandu pernah lah betamu? Mun Habib Ali bujur. Ya nang jar urang paribahasanya pengulu ai. Semut di seberang laut kelihatan, gajah di pelupuk mata kada tahu. Bah, kenapa ditunggangi gajah? Artinya nampaknya pada diri. Nah, di sini nang pian bujur-bujur sahadat pasakan. Karena Rasulullah diutus ke alam dunia ini apa? Ukhrijat linnas minadz-dzulumati ilan nur. Membasmi kegelapan. Nang kita kada pinandu itu. Nah, inya sembah-sembah pian lingsak dahi. Napa tadi? Kada tahu di Tuhan lagi. Jadi nang kita nang tuha-tuha ni, oh kita nang tuha-tuha aja, maka nang berdiri ni anu. Nya sudah tuha kada pinandu di Tuhan. Ya Rob, kasihan aja pang. Lah dimapa lagi handak bulikan? Jadi dalam sembahyang tu apa? Semata-mata rahasia aja. Kullu fi'lin, kullu fi'lin fa'iluhu. Tiap perbuatan ada nang berbuat, pian lah nang sembahyang. Kahaharatan ulun betakun, di kampung apa pengulu? Nah, nang pian di kampung sini sudah bisaan ke sembahyang? Ulun betakun, mun ulun ni kada biasa sembahyang. Nah, salah paham pulang bubuhannya, dikira ulun kada sembahyang. Kullu fi'lin fa'iluhu, maka belajar di pondok. Tiap perbuatan ada nang berbuat. Itu sumbahyang rukun 13 tu siapa nang berbuat? Dari awal niat hingga salam, hingga tertib, itu ada yang berbuat. Ulun beritahu. Pertama, di dalam rukun 13 itu nyata sir bapak, sir ibu, sir Muhammad, dan sir Tuhan. Nya kada tahu nang kaya ini pian sembahyang, pian taakui. Siapa nang disembah? Semata-mata sembahyang itu, salat itu rahasia zat, sifat, asma, dan af'al yang berbuat. Nah, sir bapak apa? Sir bapak, urat tulang, otak sumsum. Sir ibu, kulit bulu, darah daging. Muhammad, Muhammad. Ulun guru Muhammad, ulun kada menyambat ngaran pian Muhammad. Nisa rahasia Muhammad. Penglihatan, pendengar, pencium, pengerasa. Sudah berapa dah? 12. Nang ke-13 sir Tuhan, rahasia Tuhan yakni nyawa. Jadi nang rukun 13 itu nang maulahnya, nang memperbuat ya nang orang nih. Sir Allah, sir Muhammad, sir bapa, dan sir ibu. Nya seorang pang nang sumbahyang. Kaharatan. Makanya alim-alim tapi kada tambus lagi. Maunya kita ini nih bujur-bujur syariat disertai hakikat. Nah, hakikat dikuatkan dengan syariat. Nya kada pian tasambah taui. Ini urangnya nang sumbahyang. Makanya sebenar-benar sembahyang itu adalah rahasia zat, sifat, asma dan af'al. Siapa nang sembahyang? Nyawa. Nang disembahyangkan ya batang tubuh. La ta'buduna illallah. Kalau tidak pian dikatakan menyembah berhala, maka nang datang ni Rasulullah begitu lahir, hancuran patung-patung nang ada di Baitullah. Ini patungnya nah. Nya kada tahu. Kalau pian nang merasa ada, pian jadi berhala. Waquduhan nas wal hijarah, saikungan naraka. Nah, jadi ini nang dihatiakan. Jadi sembahyang aja kita, jangan kada sembahyangan. Kalau pang umpama mbah ulun padahakan, ya jar guru kadada jua dia nang disembah, haru kada sembahyangan lagi buhannya. Nah, Rasulullah tu kurang apa? Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an istaqa qadamahu darami warami. Rasulullah kaki beliau pecah dan bengkak-bengkak karena sembahyang. Kalaupun orangnya sudah ma'rifat, kenal kepada Allah, masih sembahyang. Nya kita pinandu lawan Tuhan, kadang kada sembahyang pulang sakakalinya. Nah, ini. La ta'buduna illallah. Jadi dalam sembahyang itu, Pak, Bu, supaya kita selamat jangan sampai dimakan api neraka. Lah. Dan jangan menganggap diri kita ini berhala. Sebagaimana kejahiran Muhammad, siapa gerang Muhammad tadi? Sirullah. Sirullah. Rahasianya Allah. Nah, Muhammad ini kada lain diri kita. Karena Tuhan sudah memadahakan zat, ujar Tuhan, diriku. Diriku kada lain diri Muhammad, diri Muhammad ya diri kita. Nah, ini nang pian padahakan Allah, Pak, Bu. Allah bersifat wujud, wujudnya pada Muhammad. Wujud artinya ada, adanya pada insan. Jangan lagi dicari. Lapahnya belajar sifat 20, wujud sebiji kada dapat. Allah bersifat wujud, wujudnya pada Muhammad. Wujud artinya ada, adanya pada insan. Sebenar insan diri Muhammad. Jadi ini lain diri kita, diri Muhammad. Sebenarnya Muhammad sifatullah. Sirullah, rahasianya Allah. Nah, di situ pian mesraakannya lagi. Jadi bujur ujar Nabi, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang tu bertemu Tuhan dalam rahasia. Jadi sembahyangan aja lagi kita, jangan kada sembahyang, langgar diulah apa? Bangun langgar kada ada sembahyangnya. Tetap aja, tapi rahasia diri, as-salatu mi'rajul mu'minin. Maka siapa nang betul-betul kenal akan diri Muhammad, sebagaimana Rasulullah lahir memadamkan api dan merobohakan berhala. Jangan lagi jadikan berhala awak. Bila jadi berhala sesuai Quran, waquduhan nas wal hijarah. Nah, jadi pakai salawat dua tadi lah, Bu, Pak. Setiap kali pian mandi atau memandi anak atau handak memandi jenazah, nah, nang di kampung nang memandi jenazah, sallallahu ala Muhammad, nurun ala nurin, wa huwa rabbul arsyil azim. Nah, agar supaya kita kekal, jangan hancur dalam kubur. Uyuhnya hancur. Mun hancur tu binatang. Amun ayam mati dikubur, buruk, wajar. Ni manusia kaya apa kisah? Hancur. Yeh, nyepa hancur. Nah, berarti binatang jua. Ulaika kal an'am bal hum adhal. Ujar Allah Ta'ala, itu lebih sesat dari binatang. Mun binatang mati, Pak, Bu, wajarnya buruk, manusia mati buruk. Dimapa? Jadi salawatnya, ya Ahmad, ya Muhammad, salimna bi ihsanikal qadim. Apalagi kalau pula? Nggih, ulun kada mencatatakan. Mencatatakan pian datangi ke Banjar. Nggih, bawa ada dua karung baras. Nah. Nya kenal sudah diri Muhammad, ni Muhammad nang lahir. Maka uswatun hasanah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada pada diri Nabi kita yang di Madinah pelajaran yang baik untuk dicontoh. Liman kana yarjullah. Siapa nang handak batamuan Allah Ta'ala, contoh Nabi. Wal yaumal akhir. Siapa nang handak selamat dari dunia sampai akhirat, contoh Rasulullah. Nah, jahir batin urang pas. Jahir batin. Jadi dalam sembahyang tadi semata-mata rahasia. La ta'buduna illallah. Yud artinya ada. Uma, kita lah guru nang melajari sifat 20 sampai hancur kitabnya kada tambus-tambus. Ke mana ubahnya? Inggih. فلهذا السر أدعو في أسري وعسري. Nah, Tuhan bapandir. أنا عبد صار فخري. Aku, jar Tuhan, sudah jadi hamba. Jadi nang dipadahakan hamba ni lain kita. Pian lah nang ada. Nang ada ni si wujud.